Mejuah-juah man banta kerina ngawani perpulungen ni tengah-tengah gerejanta GBKP i capa pe kam ringan. Salam sehat man bandu kerinana. Sope kita benaken PJJ-nta, mari ras kita lebe ertoto, lako mindo pengertin man Tuhan. Ertoto dage kita. Sehken kami bujur man bandu, Bapa kami si ringan Surga, keleng atendu tetaplah erkeri-keri nandangi kegeluhen kami. Mejuah-juah kami seh i bas paksa enda. Tek kal kami makana Tuhan tetap nehken si mehuli man kami. Kentisik nari ate kami benaken kebaktin PJJ kami, Tuhan si masu-masu, gelah kami kerinana nganci ngangkai kerna sura-surandu i bas paksa enda. Kuah atendu sampati kami, sebab reh kami ertoto i bas gelar Yesus Tuhan kami si nggeluh. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan renungenta sekalenda tersurat i bas Kitab Efesus bindu 1 ayat 3 seh 6. Enda iogeken kami man banta kerinana. Bagenda Kata Dibata. Terpujilah Dibata Bapa Tuhanta Yesus Kristus, sebab erkiteken persadanta ras Kristus, enggo ipasu-pasuna kita alu erbage-bage pemere pertendin si lit i bas ingan si meganjang. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa arah persadanta ras Kristus, segelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebeNa, erkiteken keleng ateNa. Enggo itetapkenNa maka arah Yesus Kristus ialokenNa kita jadi anak-anakNa. Enda me si ngena ateNa dingen sura-suraNa. Terpujilah Dibata erkiteken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa. Seh i jenda kerna Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas kebaktin PJJ-nta paksa enda. Kekelengen Tuhan, tema PJJ-nta sekalenda e me erkiteken keleng ateNa kita jadi anak-anakNa. Enda terkait kerna identitas kalak si tek. Kekelengen Tuhan, mbue kal kinibayaken si luar biasa i bas kegeluhenta i bas doni enda. Tapi rusuren kinibayaken enda terbuniken janah la teridah. Bahkan umumna kita terjeng ngenehen kinibayaken si sifatna lahiriah ntah pe sementara. Tapi kinibayaken si sifatna prinsip, tahan uji, ndekah tahan, la teridah i bas kegeluhen enda. Umumna manusia tiap warina terjeng ngayaki kinibayaken lahiriah. Sementara kinibayaken si niayakina e terjeng sue ras kegeluhen ngayaki angin, ntah njala angin. Alu kata bijak banci kataken, meninggalkan api, mengejar asap. Melala jelma nggeluh alu dem aru ate, ntah pe nggeluh i bas kecemasen si berlebihan i bas ndalani wari-warina. Kondisi si bagenda rupa sebagai akibat la ngantusi kerna rahasia kinibayaken si tuhu-tuhu. Sebalikna, adi sekalak jelma ngantusi rahasia kinibayaken e, tentuna nggeluh alu ngataken bujur man Tuhan. Si jadi penungkunenta genduari, uga kin si tuhuna kinibayaken e? Ise nge ndia ulu kinibayaken e? Kai kin deba bentuk-bentuk kinibayaken si tuhu-tuhu e? Penungkunen enda, kekelengen Tuhan, kerina kari ijawab Paulus i bas surat enda. Kekelengen Tuhan, man kerina kalak si tek bana, enggo ibereken kinibayaken ntah pe pasu-pasuna si la ternilai ergana, janah kinibayaken e terjaga alu mehuli. Ise nge ndia ulu kinibayaken e? Ulu kinibayaken e, e me Kristus Yesus. Dibata mereken man banta pasu-pasu rohani si lit i bas Surga. Enda pasu-pasu si istimewa, Sebab adi ngerana i bas surga, artina pernyataan Kata Dibata enda sifatna profetik, ntah pe masa yang akan datang. Tapi adina sioge seterusna, maka pasu-pasuna e me berbentuk ipilih, iangkat jadi anakna ras si debanna. Enda pendahin si ilakoken Dibata, sope doni enda ijadiken. Hal enda menarik guna siteliti sebagai sada upaya guna ngantusi esensi i bas kata, i bas ingan si meganjangna. Sope terdauhen kita meteh, kai nge antusenna kata i bas ingan si meganjangna. Ulin kita meteh latar belakang sejarahna. Kota Efesus ianggap sebagai Bank Asia, erdandanken salah sada keajaiban dunia, e me kuil Artemis lit i je. Kuil enda labo terjeng pusat penyembahen, tapi pe sebagai ingan penyimpanen kinibayaken. Artina, kerina si meherga-meherga, i je me ingan penyimpanenna. Sebagin erta kinibayaken si ernilai seni si galangna, i bas jaman si adi, isimpan me i bas bangunan si megah enda. Tapi Paulus i bas surat enda ncidahken maka perpulungen enda empuna kinibayaken belinen asangken si e si la ternilai ergana. I bas ingan si meganjangna, i je itulisken Paulus guna ngataken, labo surga, ntah pe lapisen surga i bas arti si biasa, tapi ingan i ja Kristus ringan lako memerintah kerina si erkuasa i bas doni enda. Jadi si nimaksudken kata enda e me suasana i bas hubungenta ras Kristus. Kita si langa tuhu-tuhu i surga, tapi pendilonta sifatna surgawi. Kuasa si lit i bas kita guna nggeluh tiap wari sifatna surgawi. Pemeliharaan Dibata sifatna surgawi. Terjeng i bas Ia ngenca kita ndatken kesempaten guna ngaloken kerina pasu-pasuna e. Alu bage, maka maksud i bas ingan si meganjangna, e me sada pasu-pasu si sifatna profetik, tapi sekaligus enggo sialoken i bas paksa genduari, amin pe kecibalta i bas doni denga. Enda sada paradoks i bas iman Kristen si melampaui akal pikiran manusia. Pernyataan enda paralel ras pernyataan Tuhan Yesus i bas pertoton Tuhan, si ngataken, "Sehlah min peratendu i doni enda bagi ni Surga." Maka pasu-pasuna si tuhu-tuhu enggo simpar sialoken i bas doni enda, janah pasu-pasuna e isempurnaken pagin i bas ingan si meganjangna. Enda me kinibayaken si la ternilai ergana si ibereken Tuhan man banta. Jenari kekelengen Tuhan, bentuk-bentuk kinibayaken si ibereken Dibata man banta si pemena si bahas, ipilihNa kita. Man banta si enggo lit rondongta ntah pe perbulangenta ntah pe ndeharanta, lit penungkunen kami. Uga nge caranta milih pasangenta enda? Apakah kam nentuken pilihenndu alu cara mengundi? Ntah kam la milih erkiteken jaman si tinur baya denga ijodohken orang tua? Ntah kam nentuken pilihenndu alu cara ertoto, janah menggumulisa ras-ras, enda nge jodohku si isikapken Tuhan atendu? Terlepas i bas jawapen kai pe e, kalak si genduari enda, tek nge kita maka pasangen si ipilih Dibata enda gunanta ntah lang. Kami pribadi tek nge maka ndeharangku e me kalak si enggo itetapken Tuhan dauh-dauh nari sope kami tumbuk ersada guna jadi pasangen geluhku, jadi nora guna nampati pelayanen kami. Adi Tuhan enggo netapkensa, maka ise pe la banci ngolangisa. Topik pemilihen Dibata la nukah mbahasa. Sebab uga pe, topik enda berurusan ras pemeteh Dibata, si labo terjeng, la banci sipahami, tapi pe labo kin banci sieteh selaku manusia. Erdandanken si e, Dibata enggo mperingatken kita maka bagin si terbuni e bagi Tuhan Dibatanta saja ngenca. Enda tersurat i bas Ulangen 29 ayat 29. Dibata milih manusia sebagai rekanna sope doni enda ijadiken. Artina, pemilihen Dibata erpalasken inisiatif Dibata jine. Dibata la pernah, bahkan labo pernah terpengaruh nandangi ise pe i bas keputusenna guna milih manusia sebagai rekan sekerjana. Enda ngataken maka Dibata berotoritas penuh milih manusia sebagai rekan sekerjana, janah enda labo kebetulan, tapi sada rancangen Dibata si enggo itetapkenNa i bas kekekalen. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa arah persadanta ras Kristus, segelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebeNa. Erdandanken keleng ateNa. Jadi, palas pemilihen Dibata man manusia, e me keleng ateNa, segelah tetap badia dingen la ersalah i lebe-lebeNa. Tuhan milih kita, milih kam, milih kami, segelah tetap badia dingen la ersalah i lebe-lebeNa. Lantas, adi Tuhan enggo milih kita sope doni enda ijadikenNa, engkai maka Adam ras Hawa ndabuh ku bas dosa? Jelas, maka Adam ras Hawa ndabuh ku bas dosa. Tapi rencana Tuhan tetap harus erdalan. Tupung Dibata milih kita guna ipebadiaken. RancangenNa la banci iolangi, terjeng Adam ras Hawa ndabuh ku bas dosa ngenca. Dibata enggo nikapken Yesus Kristus sope doni enda ijadiken guna nelamatken kita. Arah Yesus me kita ipilihNa erkiteken keleng kal ateNa kita. Enda bentuk kinibayaken si pemena, ipilihNa kita. Jenari kinibayaken si peduaken, e me ijadikenNa kita anak-anakNa. Kinibayaken selanjutna, e me manusia ijadikenNa anak-anakNa. I bas bahasa aslina artina mengangkat menjadi anak, ntah pe mengadopsi i bas istilah hukum. Adopsi artina nadingken sada keluarga janah ersada ras keluarga si debanna. Nadingken kerina si lit hubungenna ras keluarga si ndekah, jenari ngaloken gelar, identitas, sumber, rasken sejarah i bas keluarga si mbaru nari. Enda me cara Paulus nggambarken hubungen si mbaru enda. Kita kerina ipetubuhken i bas keluarga Adam, janah kita enggo nadingken keluarga e guna jadi sikerajangen keluarga si mbaru, e me keluarga Kristus. Enda labo ngataken kita lanai manusia nari, tapi enda ngataken maka kita lanai bo erpihak i bas dosa Adam nari. Amin pe kita, e me manusia, janah jadi sasaren i bas godaan suku bangsa Adam, tapi kita lanai iperbudak maut ras dosa nari. Kita enggo pindah ku bas keluarga si mbaru, janah kita enggo ngaloken identitas si mbaru pe. Kekelengen Tuhan, jadi arah Yesus Kristus ka nge kita iangkatNa jadi anak-anakNa. Nginget kerna si e, la kin posisinta e jadi luar biasa? Tupung Tuhan langa njadiken langit ras doni enda, Dibata enggo merancang kegeluhenta ras milih kita, rikutken ngangkat kita jadi anak-anakNa. Kita enggo leben lit i bas pikiren Dibata, asangken langit ras doni enda jadi inganta nggeluh. La kin nge oratna erbahanca kita katawari paksa pe ngataken bujur man Tuhan, muji gelarNa i bas perkuah ateNa si berekenNa man banta? Enggo ngena kita ngelakoken baginta, e me ngataken bujur man Tuhan, janah ngelai Ia, erkiteken kita enggo niangkatNa, janah ipilihNa jadi anak-anakNa, sope doni enda ijadikenNa. Enggo ngena kita ngerespon keleng ate Tuhan e alu mehuli sedekah enda? Kekelengen Tuhan, kerina orang tua empuna cara tersendiri lako mpebetehken man anakna ise ia. I bas masyarakat Jahudi, tujun ras pendilo guna nggeluh sekalak anak ipebetehken man orang tuana tiap kali tupung merayaken Sabat ras Paskah. Jenari i bas budaya kita kalak Karo, jabaten ntah pe pendilon bulang ncidahken kredibilitas orang tua guna mbimbing ras nerusken kisah leluhurna man generasi berikutna. Enda teridah i bas buena turi-turin si risiken kerna pesan, kerna kegeluhen ras pedah-pedah, kerna uga dirina jine harus berkembang jadi manusia si payo. Kekelengen Tuhan, konteks Efesus enda pe bage. Enda kerina si nibaca kita ndai risiken pesan ras pedah si sarat makna. Kerna si e me maka sope Johannes Calvin mate, iogeken me kerina isi surat Efesus enda, si ngerana alu mbages kerna erti ras kecibal kegeluhen manusia, ras engkai kita harus mbangun kegeluhen persadanta i tengah-tengah perpulungen. Calvin kelengi gereja, bage ka me isi surat enda. Siakui maka kinitekenta kerna gereja, nerusken kerna kai si imani kita kerna Dibata si telu sada, e me Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Gereja labo banci lit bage-bage saja. Dibata si njadikenca i bas kesahNa. Erkiteken seh kal pentingna, maka Calvin ngataken alu tegas, "Jika Allah adalah Bapa kita, gereja adalah ibu kita, gereja adalah tempat di mana kita diingatkan hidup kita tidak terpisah dalam untaian hidup semua makhluk di muka bumi ini." Kekelengen Tuhan, persadan bas perpulungen la banci ipisahken arah Dibata ras kerina tinepaNa si jadi tujun isi tulisen Efesus enda. Erkiteken kita la banci ngakuken kita lit bage-bage saja, ntah pe dengan sendirinya. Apai ka kita la banci ngakuken kita banci nggeluh alu gegehta jine, la memerluken kalak si deban. Si parahna, kita erpengakap maka kita lebihen asangken kalak si deban, semakana banci sitindas kalak, ntah pe ate-ateta geluh kalak si deban. Enda labo tujunta kita ipilih ras iangkat Dibata jadi anak-anakNa, tapi kita ipilih ras iangkat Dibata jadi anak-anakNa, segelahna kita e banci ncidahken kerna keleng ate Dibata. Kita ipilih ras iangkat Dibata erkiteken Dibata ngkelengi kita. E makana bagi belas-belas Elaine Farmer ngataken, "Dia bersedia mengambil segala resiko untuk menjadikan kita ada. Dia tahu kita akan beresiko melawan dengan segala kehendak bebas yang Dia beri bagi kita, tapi Dia tetap menjadikan kita ada melalui kuasa dan sabda-Nya." Erdandanken si e, maka ula kita ngataken maka Dibata berkontribusi nandangi kerina dosa-dosanta. Labo, salah besar kita. Dibata la ertanggung jawab i bas kerina dosa si ilakoken kita. Kita erdosa erkiteken kita la ngataken bujur nandangi keleng ate Dibata man banta, ras ngelupaken perbahanenNa si mehuli si enggo ilakokenNa man banta. Dosa si ibahan kita e mutlak erkiteken salahta. Murni segat kin ateta adi niatur-atur Dibata kegeluhenta. E maka jelas, Dibata njadiken kita la terlepas i bas diriNa nari, segelah kita la ersalah i lebe-lebeNa. Gegeh ras kengasupenta guna nggeluh i bas keleng ateNa, rehna i bas pemahamenta i datas nari, kepentaren idur Dibata nari. Siidah nge maka kerina tepan Dibata si lit i bas doni enda mehuli kerina, erkiteken itepaNa kerina sue ras peraten rancangen Dibata. Tupung kita ngelawan karya keleng ate Dibata ras kehadiren Dibata i bas kegeluhenta, maka kita lalap nggeluh i bas kemusilen ras kegeluhenta ibaratken baterai la terpasang ku senter, la kin banci nggeluh, ibaratken baut si kurang pas ras sekrupna, ibarat kusen la pas ras dinding rumahna. Kekelengen Tuhan, e maka arah PJJ-nta sekalenda, mari kita merenungkan kembali makna erkiteken keleng ateNa, maka kita jadi anak-anakNa. Enda me identitas kalak si tek. Nggeluhlah i bas keleng ate Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, mungkin sedekah enda langa bo kami nggeluh i bas keleng ate Tuhan, erdandanken langa ipahami kami maka Tuhan seh kal kelengna ateNa nandangi kami. I bas berngi enda nuate kami guna mulihken ku bas identitas kami selaku kalak si tek, nggeluh i bas keleng ate Tuhan, segelahna kegeluhen kami pe tetap banci atan i adep-adepenNdu, tetap badia dingen la ersalah i lebe-lebe Tuhan. Alu bage, kami tetap sikerajangen Tuhan, si nggeluh i bas keleng ateNa. Terpuji termulia gelarNdu, i bas Yesus reh kami ertoto. Amin.